Tam sim no mas thaij na, ob tug me nyuam poj ntxoog zaum saum no na, ob tug no ces yog me nyuam poj ntxoog na. Puab tham hlob nrog mas, cov tham hlob nrog lawv nyiam caum saib os. Zaum zom zaws no yuav txog lawv thaij thiab. Tam sim no na, qab tsuas na, lawv yeej tuaj txog lub qab tsuas li na. Txoj kev tuaj nram no tuaj. Txiv nraug tsov nyob tod, txiv nraug tsov. Ib pliag tus no txiv tsov na. Tam sim no nej yuav ib tsoom phooj ywg sawv daws tos saib zaj nam no yuav tawm sai sai na. Zaj nam no ces peb yuav tis lub npe tsis tias tias Nuj Nplhaib lawm na, yuav tis tias tham tau poj ntxoog no na. Ob tug me nyuam poj ntxoog no na. Txiv tsov no. Thaij kiag mas. Na pib na, pib, pib na. Hais kiag li kuv hais qhia nej os. Nej xav tau cas hais ntawd. Ob niag mus hnub. Ob niag mus hnub. Me nyuam poj ntxoog rua rua loj tsaug zog sub. Ib, Maiv, koj nyob muaj ntsis tig kiag los sab tom no mas koj tig mus sab pem tod koj xwb. Npaj na. Npaj na. Ib, ob, peb.